Kalau kata kawan itu pula katanya gabusnya besar-besar di sini nih ya. Paling kecilnya aja matanya aja besar biji jengkol. Banyak katanya gabus di sini nih kayak batu di pulau katanya. Ngeri lah pokoknya. Aku pun katanya pernah narik, giginya sebesar linggis. Sampai patah 3 katanya jorannya. Ini spotnya nih. Awak di sini setengah hari. Jangankan yang matanya sebesar biji jengkol, yang gabusnya sebesar biji jengkol pun tak ada dapat. Nah ini nih rawanya nih, rawa apa nih, rawa linggis nih, kasih nama nih. Gawat memang. Tadi manapun kawan itu dapat yang sebesar linggis. Penasaran pula aku.